ဆိုရင် ဆိုရင် Abar cúde emikká accó toya, ya abar ikká aiyó ya. Ikká uçí uçíya, ibá ekkán usól, ibá ekkán niso mikká, Ruáingga há ibá. Añára Ashtafar din foijjé, ín bekkún ekkebare blackboard or mazé lekí, zahaile gomor nai somoi bec ói zaibo fella. Ashtafar beggún uggwá onoralla faida fani re. Foillar gó tinnúa lekíba, nisor gó sairfúa lekíba, en lekó. Boi ke táikkon. Ita lekó dike dohone. Lekón. Cúndor gorí lekón. One lekón de no ruzur. Lekár moto leká foribo. De. Pi. Há, muke ebbar foijjó, ebbar dahái diyo. Yar fore beggúne ikká soón. Sílet fusi foriskar goró. Dú soón. Pi. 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 Engori engori óre onora Síletor mazé ekbar lekíba, ekbar foríba. Foríba ar lekíba. Lekíte ar foitte táko. Ekbar lekí óile moto ekbar foríba. Ekbar lekí óile ekbar foríba. Otoso soón, añára beggún 12 bosór foijjonto foríyore Ingrazi leká gún zar boitta tete zar cúndor gorí lekí fare, kintu Arobi horóf to lekí no fare. Cómoi hárai de cúdu mottor kiyór mazé, Arobir mazé, kintu no farir de Arobi uwá, Ingrazi uwá kintu farir. Ibe ze ikká bodole ne, ó sok no bodolibo, sok, ó de uwá tai bodole. Duni darar mazé rakíbo de. Yá foribó, lekíbo. Engori engori hobar? 1 gonta. Engori engori ho gonta? Óise. Laf nai ar. Beci bála kari asé. Rohingya zano na? Leikkó né? Eé? Háli de no, foró de na? Foijjó? Foró foijjó de? Accá, de, fi céc gorí di. Wá to fottí din bidi bidi gora foribo, aijjó to hono din bidi bidi no gora fán. Bidi bidi gori iskule gori dibo fottí din. Ar to hotá hona hona bara. Dada, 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 likhe do. Leikkó ene, Sílet tán ullai ero. Sílet ullai ero. Beggíne añár mukór ikká sai táko, eggúa niyom hísabe hoóidde zon añárar uwá. Honó haijja haijja gorí de no. Arbi yó, óde Ruáingga yó, niyom ibá loi foráibo de fottí uggúa. Fuainde lekíyore Sílet ullai ere hoilé ullai eri baade ala, ha, ha, ho, hoiyóre horuf ibáre 100 bar foribó. 100 bar hoilé ala, uzure zodi cúde 100 bar ha, ha, ha gorí gorí tákile, atar abar maincé zone hoibo, ha, uggúa loi fo loi giyói. Muthú uzure hoibo de no ibá. Ala uzure yó hoibo, fuaindóttu fusár goríba, sai, one hoó sai, one hoó sai, one hoó sai, eén gorí gorí fuain loi suwalla sali gorí gorí ore 1 gonthá furaibo de ibá. Muthé ezzon uzure 100 bar hoilé uggúa onoráttu zargá tattú uggúa ki laibo? Etolla fuain loi suwalla sali gorí gorí ore 1 gonthá furaibo de. Sílet foriskar goró. Beggúne buçor ikká soó. Ruáingga leká hondha háttú leká foré? Dendha háttú. Age dan bande uzur tará cíkaiyé hísabe onará zano. Tóile ala uzure lekíbo de, Ruáingga horuf ók, Arobi horuf ók. Fori fori ore ikká gorí lekíba. Ha, ha, ha. Onará Síletor mazé dendha háttú loti engorí lekóiyo, foróiyo. Abar diya foribó onaráttu. Ehón ustade ki goríbo, yián ekká buzílo onará. Ehón ustade ki goríbo de, onaráre ham ekkán diyé, onará ha, ha hoi lekór forór. Ehón ustade goríbo de, ibá óilde lekáfora 1 gonthá hoódde, ibá ya. Ya ustade gúri gúri ore hon fuaye lekí farer no farer. Yían zaiyóre fuaindóre lekí lekí deháibo. No farer de ítare lekí lekí cúndor gorí dehái diya foribó. Yián óilde ustador ham. Yián arekká bari. Hé, yián beci lamba óiye de. Sai Sílet dahó sai. Masha Allah, beci cúndor óiye, aró cúndor gorí lekár cesta goríba. Sílet foriskar goró. Ya hoibó de, ya 1 gonthá fura no foré né ze leká. Ya hoibó de, horuf ekó mazé lekí de hoibó eçé tinnúa. Tóile Arobi mazé óile Suraye Fatiha, bút yiánor mazé onoráttu leká foribó. Duaye Kunut leká foribó. Duaye Kunut guñça yiánor mazé añça foribó. Toi ya onorá alif lekódde ottór, ba lekódde ottór, toi yiánor mazé keéngorí añçaiba? Toi ya onoráttu leká foribó de, ya tinnúa lekí, ekó mazé hoiyé de, ha, ek lainor mazé fañssúa gorí lekó. Toi ekó mazé lekí, fañssúa lekí de, cókore arekká cóñço gorá foribó. Cókore arekká baiththá gorí lekó. Sai, ekó mazé uggúa fañssúa gorí lekó sai onorá. Cók gura gura zin asé, tuwai tuwai loiyóre leká foribó. Cók nitti táibo de wa or mikká. Zikká zaibo zouk. Macállah, to. Eilla gorí leká foré tiri. Iya, fañswá lekí faijjó iya. Tar ekká mazé sóuwa lekáiba. Foila cúrur mazé tinnúa di, otóba sairgúa di. Tarfore mottor mazé fuaindóre síla dahá hoiyóre, daháibo, daháiyoré, abar ítara cabac tabác di, ar mottor mazé hoibá de, ekká mazé fañswá dóri lekó sai, hone fare sai. Hone hargín cúndor sai, en hoiyóre zettót mazé fuaindóre tulá diba, fuainde aró cúndor gorí lekíbolla dua di foribó. Síle cok dórar niyomman rakím de, sob somoi kiyal rakím de, cok dórar niyomman. Sai, bekkúne cúndor gorí uggúa síletor mazé uggúa a lekí dahá sai. Tin, ek, tin zone ekka gorí beci hom. Sai, onor gán ekkán sai na. Ei dui daire leikkón, dui daire mazé zodi lawa zodi ettór lekót dóile, ibar ga hottór ówa foribó, añáttu uggúa idea ari andaz gorí óre. Tóile ga dui daire lekót dóile ga yó dui daire andaz ówa foribó. Ettór andaz ówa foribó. Bólke aró siyon gorí faribó de. In beci dóri. Ettór ibá, amar sair daire sair dóile to ettór gorí lekí faribán de. Abar ekka gorí añára síletor uzu sai, bórdor uzu sai. Cok dóra bilkúl no laijjó añára. Añára zate me lekár giya torika zehón aái zaibo goi, cok dóra zeinna mone hoó dóri fare, kintu fuaindóre daháibolla cok dóra dóilla raká foribó. Lamattú lagai di ór mikká zaimbo uzu gorí óre. Óto de cokor uzu rakí asé gorí, engori ekka gorí óre cokor duwa rakí endilla gorí. Tóile intu ziba lamattú uçíbo, iba cokore wa gorí óre siyon gorí uçíbo. Banda háttú zete me gura nim ekka ke tesa gorí. Sai bekkúne sílet dahá sai. Bekkúne cúndor goríbolla cesta goijjum. Ar ahíri thaim yián. Huzur, onor gua tulá sai. One iba ki lekké de ekka gorí foró sai. Onor iba. Na, onor gua, onor gua mongor gua. Ar mazé muúntu, ar mazé thúñça no tákibo, horobar ahírittú dheñça ziyán asé yían no tákibo. Añára tin háli thaim loiyóre, hobbar lekí, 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 lekí kiliyar gora foribó. Cómoi, cómoi fura zargói de lekágun noóile óde muckil ói zabogói. Cok aré eddíkke hoó de dehón né, cok uzu hoó zaibo. Sai bekkúne a ibare za bano sai. Banaiba de onan buzai no lekíba. Añára e fuaindóre endilla gorí bana cíkaiyum de tálla, añárattú banaiyóre age de asé, yián kuac gora foredde. Sai bekkúne sílet dahó sai. Te añár uzuror baiya, dendá hor matá dairor lamar lami giyói, bandá hor matá dairor uore uçí giyói goi. Diniyan eddoilla óibo, diniyan horof diniyan háttu, dendá háttu, bandá háttu, diniyan eddoilla óibo, macállah. Aksor issá, beci issá ettú cúndor ói giyói goi, macállah. Sai bekkúne ibare buzai, ibare ka bano sai. Na, noke no dibo. E, tela cúrur mazé hoiyé de, horof fa síletor mazé lekíba. Dini dhikká baráibolla zaga táke. Cúndor goríbolla cesta goijjum, ar cok dóra beci kiyal rakím nitti. Zare ka banaite ki buza forer, ki barái diya forer, yián onottú sob somoi yad raká foribó. Guñça buzai leká no foré fán. Sai bekkúne sílet dahó sai. Huzur, onor gua, onor gua lekár torika ebbe bilkúl lori giyé goi ya. Kar mazé ahírttu dheñça nái, thúñça nái. Ar yar fore zaiyóre kar mazé zeddúr aiccé, kintu thúñça ibá eddúr zaibo de, dairor lame dairor uore táa foribó. Gucattu uçiyóre, tor dile gorí uggúa dheñça ibá de asé, ar ekká siyon rakíba. Huzur, arekká gorí siyon goille arekká cúndor óibo. Ibá óilde last dour añárar. Ibá hossóre, ibá hossóre, ibá amade ibá alida gorí bada diyé de yián otto dara. Thík asé, macállah, cúndor. Thík asé, macállah. Sai Silet dahó sai. Accá. Sai bekkúne ekká ibáre dhaba no sai. Taratari gorá foribó, cúndor gorá foribó. Kiyá cómot loi re kulai no faijjum. Añctó bák bekkún céc ówa foribó diya. Toi mazor haça diyan diri ana hórof sai, er giya hórofor, hórof sai ere diya foribó. Sóñçor maze sóñço haça, dhoóñr hórofor maze dhoóñr haça diya foribó de. Sai bekkún Silet dahó sai. Sai bekkún Siletor ek nomborot dahó sai. Zene leká un kiliyar gorí dahá za, sáf gorí dahá za fán. Dui nomborot dahó sai. Tin nombor. Tóile endilla gorí añára fuain dóriya, cómoi cómoi endilla gorí daháiyum zene leká un bekkún ot fa za fán. Sai bekkúne Silet fusiyóre foriskar goró sai. Dui nombor ma ho hórof hoilam de? Sair hórof. Cúrur hórof ki? Ba. Tóile Siletor maze uggwá cúndor gorí uggwá ba lekí dahó sai. Cúndor gorí bóle cesta goijjum. Añárar e training céc ói baade ahír to endan óibo. Lekár cúndor ziyan asé yián saibó de fude. Sai Silet dahó sai. Ar uggwá hórof dhoóñr háziyote, thúñça arekká gorí dhoóñr dile arekká cúndor óibo. Uzuror gom maze ahír to thúñça diya no zaiya. Ekela hórof lekédde óile, sira hórof lekédde óile thúñça yián hámaká diya foribó. Sób thúñça hoó za foribó. Allah. Bekkúne ba ibáre ta bano sai. Sai bekkúne Silet dahó sai. Onor uggwá beci dhoóñr ói giyé matá, uoror matá. Uoror matá arekká cómot mani lamar matár bútore ta foribó, uoror matá diyan yián, uoror matár baáre giyé goi. Añárattú lekér bekkún thík eniyan saá foribó. Sai bekkúne ek lombor ma hórof ín lattar maze sairgwá lekí dahó sai. Ek cúrot sairgwá ín. Tóile ehón ek cúrot maze tuñí sairgwá leká foré, añárattú cokal borgánor ekká gorí báñgiyóre baçí gorí fela foribó, no sairgwá añçai no faijjum. Hóroforé dui dairot gorí lekí. Dhoóñr asé de dhattú loi. Bezar tor ekká sóna, añí lekí di, añí ek lombor. Ekká sóna. Aste aste aiyóre ekká gura zima. Há. Tóile dui nomborot za. Aste aste guraiyum, tan mari furai dine felaiyum ekkuare. Mashallah, beci cúndor óibo. Endilla gorí ek lainor maze sairgwá lekí dahái. Yar ettún goijjílam de banaiyí de. Ya gura lekíyum de. Tóile aibá añárattú dui dairot aibá leká. Añára main leká sóibo de bekkún dui dairot. Fuaindór dahái de dui dairot. Zettó maze kitabor zettó maze, ki hoó, kalima ókkol zettó maze lekíyum, fannát lekíyum, dui dairottú baçí gorí fela foribó. Ar uggwá, ar cúrur maze lekíbolla, afor ifore, ifore, iforolla zaga tában. Kintu ya dahái de dui dairot daháiyum ar. Yián zetará tin dairot lekór, tin dair buzái gele dui dairot lekór de bekkúne. Hé, dui dairot lekó. Dui dairor maze añctó uwá 10 tó añçai fara foribó. Ó cót cót gún yar aibó diya. Añárar madrasar fuainde, añárar iskulor fuainde cókin felai no de, bekkún kuttá gorí raké. Zeéñtte cót leká aiyé, bekkún yián ela de. Ya, añí hottór loi, ya, añí hottór gorí félai, soya, baçí gorí félai. Tóile cóñço óile cóñçor bútore cóñço de, ó lekér dók ziyán asé, uçá foribó de. Cóñço aññí lekí de de, ziyán dhoóñr ówa forer, zintú siyon ówa forer, íin de leké cóñço óile cóñço de dók íin uçá foribó. Cóñço óiye buli fúde cokor matá loi no loi lekí de, de cúndor no óibo. Yá ar mastor gune nile óiye, cokor matá loi lekí bana óiye. Sai bekkúne sira dahó sai. Aññí hozaror lekíto hoilam. Ene ma ar arekkán kiyal goijjum de. Sairgúa de tuñí lekí, sairgúa ekkuare dola doilla gorí ore. Ya, ya, ar uzure diye dicco niya. E sairgúa ekkuare odor mazé furai no diyum. Sairgúa óile sairgúa loi cúr fura foribó. Zora e matá to gua, yar bade ar gua, yar bade ar gua. Sairgúa loi cúr furai zagói foribó. Bekkún ek kodom tale no rakiyum. Zeto me ek lainor mazé ek gua lekí de hotte óile, toi ar tumi gom óibo de. Sairgúa leká fore dile sira sira. Sira to dari céc ówa foribó, ín óile dori za. Ar udur ko mashallah, kúb cúndor. Endilla cúr ibá guñça fura foribó ya. Mane, cúr ibá guñça fura foribó, sairgúa óile sairgúa guñça cúr fura foribó. Sai bekkúne Silet tán ek, 3 nombor ot goi dahái. Dahái de óile zeddúr lekí eddúr loi ore dahái felaiyum. Kene? Bekkún saiyó zagói, há. Ar intara numa ekko só haddún tai giya jiya. Zeddúr lekí eddúr loi dahá fela, dahái de óile. 3 nombor ot hoiyé de, ói tara 3 nombor ot dóijje, onora 2 nombor ot dóille. Masha Allah, kúb cúndor, aró cúndor goríbolla cesta goijjó. Tóile añára, onora ekbar lekíyore añára céc gorí félai, thaim céc ói giyé de. Fuaindóre añára arekbar lekó, arekbar lekó, engori engori. Zeéne ze tumi cúndor horóf fún, kiliyar no óiye, cúndor no óiye, cúndor kiliyar bábe no óiye, e tumi añára lekát tákiyo. Ar beci hosto no, 2 mac aní hosto zodi goró horóf fún loi, incállah kiliyar cúndor ói zaibói. Guñça bosór tiya gorá no foré, eçé hodún enne moktob asé de, añí no hoiyé na. Guñça bosór fúrai giyé goi, no aijjó lekí farer, no asé fori farer. Hoilé kiyá no farer? Guñça bosór tiya gorá de, baade añí bahara no zar goi. To no farer, hoi no fari, fuain nila ká. Fuain nila de no, ar lekár torika gún thík no de, sóiyi no de, tolla fuainde loi no zane de. Kiyá cók ek mot ikká gúrai dile, ar mot ikká gúrai dile, ar mot ikká gúrai dile, loibo keén gorí? Cók dóro ek nila raká foribo. Accá, mashallah. Accá, aró dua di gorí. 2 nombor, 2 nombor sair hórof ekká lainor mazé lekí dahó sai. Ei, men hotá hoilé huzur. Fuaindóre fucce aiccé, ekkán Silet 40 tiya, uggúa cók, ei, 20 tiya, ekkán 10 tiya. Tóile 60 tiyar bútore ói zagói ya. Ek din jumar mazé boyan gorí, beci hotá gán cúndor gorí bambare buzái dite óile kitabor hotá bad do, kitab no laibo. 60 tiya hóssa gorí ore Silet dastar ín loi dile, ei Kuran Córif wala 8 10 zon asé, bar uggúa jomat, Siyara wala 8 10 zon asé, bar uggúa jomat di, leká gán fúre thík gorai. Eddúr. Ítara añáráre kitab ó kini no dibo, ma bafe, e wani ane kini no dibo, molore beton ó barai nibo, kintu añárattú hosto gorí din gora foribo de. Buza foribo de, ma bafore lekár faida deya foribo. Ela hodi leká sára honokkiye cíki faijje de nai. Foila bak diba, diba, buzai felai fariba, ona arai fariba. Foila bak buzaiyore, 2 nombor bak ó sairgúa ín ekká lekí dahái. Sai, Silet dahó sai. Deçaró no zaire ekká ratoré ekká gorí ore, gorí ore matá gán ekká cúndor gorí de. Ar toma bale ki mutiya uzu goriya. Baade tome lekí mintu uzu gorí zai. Eddur ai badiya. Matá ni siyon gorí uthte cokore wa gorí laga di. Ene gorí tasta gorí di. Dene, hot diniyan dase, ei, siyon na mikka gorí, mon na gorí, rode cokore wa rakim kintu. Cokore wa rakar obostar maze ekka gorí teng gorí tuli diye. Noile, dhoóñr ói zaibo goi, engori diye diye, engori tulile mottor dhoóñr ói zaibo goi. Horot sonara, dana dhoóñr ói zaibo goi. E onora, cobdor rang kiyá, onora berai matá di lekí de bolla de, uggúa dudda leká, dog diya na, sen moi. Mane onora ekkebare hosto óile, ar 5 minit ani. Añára añctó bak din foijjiya, in bekkún ekkebare blackboard or maze lekí. Zahaile gumor nai, somoi beci ói zaibo fella. Añctó bak beggín uggúa onoralla faida fani re. Accá, thík asé, cúkuriya. Aijja añára eddúr rakí ni, háilla ettú asé, háilla in asé, bekkún dekíyore. Adiri dile, adiri dile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.